Une explosion dans une usine chimique a fait 19 morts et 12 blessés dans le sud-ouest de la Chine. C'est ce que viennent d'annoncer les autorités locales alors que l'explosion s'est produite hier vers 18h30 dans un complexe industriel de la ville de Yibin dans la province du Sichuan. Les blessés sont dans un état stable à l'hôpital selon le communiqué officiel qui ne précise pas la cause de la déflagration mais indique qu'une enquête est en cours. Un incendie qui s'était déclaré après l'explosion dans l'usine de la société Hengda a été éteint ce matin selon la même source.